Ya, fatalo fatul nei afiafi swafa manu malo Yesu Keriso, malo le soifumunuia, malo fo il folau le lo famlanga leo le tua. Fatalo fatul il tato por kalame o Moli O Le Ava il nei afiafi a Samoa mai lava I sea upito mutua. E o lava fo I sea upito iti. Ya, fatalo fatul e wauna le tua o lo fa penao na vitai tunga I le tala le lei. Ma le taualanga ina o le upumoni e le atua I so se fata faitaulanga le ngata I samo nei ia o ilantou foi o lo alalam papa au ia tunu e fafo ia vi ia le atua malo le talo malo foi fa malosi malo le tau le taua manu malo o ta pena lo tanto li o Yesu Keriso ia vi ia le atua no lewa ta pena foi le atua le nei lao wal tanto por kalame o Moli O Le Ava ia mamo ai foi se fasilinga malosi falenganga I lau savalinga ma lau folaunga au tato ia I le nei mai tau o le savalinga e vi ai le tua o nana pule fasoifua u va penao no tato feiloa ai I lona lofa malona ngalei ia fatalofa tu lana una ia Pastor Mike o male au fengaluenga I Nusila ia mai sei foi o nei foi la manto studio I nei vai telefo ia vi le tua va tai foi la na una ia sual fengainga ia fiu ia mai sei foi o le fenga luenga ia mo ava no fa penei o fa penao no tanto lima fantasia I le finalo le tua ma le tala le lei ia wala val malo le tua ma ia tele ni nganga e fa penao na ia ina a wa lata ma wa I to alo na fali mai ia vi ia le tua e fa penao na fia pel loto e fa ia le unanga fa penao na ave pe famlianga
ia I so stangata wale upo le tua pe lava o lo au tua ile fionga le tua ne fiafia mai se le unanga ia fatalo fatu tato por kalame le ngata ile wompa anga o le tato Global Kingdom TV channel ia vi ia le tua malole so ifo manuia ngata ile o le fainga paanga ma le RCTV ia wa lava le tala le le Yesu Keriso tel tonu e faingo fia me uma pe au tato tu fatasi au ina fo yo lo tato fatau wina ile finangalo le tua Moli Tino Keriso e ono tato tu fatasi ma yo tato fel fani ya toa ai malo tato vala wina ina fo ye falia ile mana o le tua ma le moni o le upo le tua ma le lofa o le tua pe au tato tu fatasi ya wale tala le lei o le malo le tua ya bi ia le li o le au faia se talo ya tato anga I foi la ele tono le fionga le tua mai se fe au mo le nei fiafi ta mafa manuina lo swafa fo yatu le viinga fo yatu le fa manu malfane tanga ila wo fio le o le viinga o malava o le ola lava the self-existent one mato faftai o e lava o le tua o si whengainga o e lava o le tua wha maoni o le tua wha fonga te talo wha tei foi le ngalue ina o lo finangalo le lei wha penaona ta pena masau ni ava noa wa lava le tala le lei ina ia le whano lava le tangata ia maua le ola e wha vavau ela ia Keriso haleluia te talo tama si tial por kalame la wo fio fatanga lo wanganga e ngayo I mai mangayo yatu mangayo ifo fa feilo ai se manaonga au mai al pupula mo mia ya to ai foi malfau nga mana ile me fainga luenga feta lai oe o ai fa tonu fa poto le yo fa penao na tao so le leil tangata o le tua mo nga luenga ile le malava maria sulu atu lo malama ma fa penao no o atu I so se vaenga o lo pongi sa o loto tangata o mata o tangata o le olanga o tangata ina ia fa penao na fa sa o loto le upumoni ina wo fa penao na ilo el tangata le upumoni ma fa sa o loto ina tilia ilea ta mafa mnuia o ile amatanga o po kalame se olon fai unga ono Yesu amen amen bi ia le tua ia to fatalo fatul tato por kalame ia so se tasi wa fa penao na vesota mai ilungol tato Global Kingdom TV channel I le neiva enga le fiafi ia mai se fo I lanto sila mai mo mai fo ilungol tato RCTV ia bi ia le tua le fiafi nei fa penao na filfilia se autu o fa penao na tu atu ilunga ma fa autu ina fa pea o aso e le o finangalo le tua e o mai o se fe au fa pena fo yo na ta pena I se taimi ua fa si umi atu ele mo fo se taimi e fa pena ona fa so ai ma se langona au le la u fa pena ona langona ma fa pena ona au mai fo ele tua le taua wo ile taimi e te taua na fa I loa ina ai ma fa so ina I fo ile taua o le vaenga o aso ele o finangalo le tua e o mai tu is va pertania the days God does not want to bring to pass upon your life o aso wa fa penao na sila fia ele tua ma fa penao na le finangalo ai le tua e te tau ona au sia ele tangata ma o yeil tangata aisha le anga o le tua lea e na te iloa mea uma mai le wha vautua nai se i o le wha vavau manai o le wha tai foi lea I le tua ona
o lona finangalo ina ia whailoa mai, mea ua ia silafia. A whaila o lea e iai mea po o aso ua finangalo le antua, e le te tau ona whailoa mai pe te tau ona au sia le tangata I lana savalinga. Longo winga ia I fo ila maso, pe a tuu I se whaatusa, e contrast, o aso leanga maso le lei, o aso e le finangalo le atua e te tau ono o mai. Ia maso fo ia finangalo le atua e te tau ona o mai I le tangata. Au lela e whapena ona au mai ele o le fisili. Aisea, ona finangalo ai le atua e awane I o mai aso ia I lunga ia te oe. Lunga o so tangata. Leanga a o mai aso ia, e leo finangalo le atua e o mai. Leanga wailoa e le atua o le aia I le mea e tupu I o langona, tupu I o manatu. You will regret. Le aia I manatu e whapena ona e langona ina ma e whapea ifo anga iloa o te le whaia le filifilinga le, ana iloa o te le savali le ala le, ana iloa o te le tautala I le mele, ana iloa o te le whaia le melea, ma le melea, ma le melea. Le anga I te le iloa. Ai waiai le waiai loa. Waiai le wana silafia o le tua. Ai se ai ala iona mo mia ona ta malama I le tule wala ina finangalo le tua e wane I o mai aso ia. E au mai el whano noa I tangata. E au mai eile le ai o se whamoe moe Il tangata. E au mai eile malaia I lungo il tangata. E au mai ai mai I lungo il tangata. E lusi ai lo tofi. E whapena ona pu ai lo soifua. E te pau ai. E whapena ona I uvale ai tangata. E whapena ona whano ai tangata malafo tuina ai tangata. I le meolo iai le te io, I le meolo iai le paafi, I le meolo iai le lili vauonifo, I le meolo iai le pongi sa. Le pongi sa e la ngona il tangata. Seoli. Oi tūna o lo whapena ona tau whailo mai ai. Ia fōlinga o aso e leo finangalo le tua e o mai I le tangata. Na o se vaenga nano upai atuai. E tomua e fesoasoani e tau whailo mai e le mafuanga. Wa laio na finangalo le tua e awane I o mai aso ia. Ai olo ia yaso o finangalo le tua e o mai le tangata. O aso lelelei, o aso e manuia, o aso e yeil file muo le tua, o aso e yeil fa moe moe, o aso e yeil maftanga mau ma le tua, ma le savalinga ma le mautonu I le loto le tangata, o lo yeil manuia, yeil ola, e au noa ma se langona fefe ia te ia, e au noa ma se langona e whapena ona iai se mea leanga o lo whapena ona whatali mai. Au lesa o ai upua ale perfecta mose ina o whapena ona au mai ale vaenga lea. Teu te nomelo nam ta upue luas fulmaleiva. Aolona foi upue luas fulmaleiva. Te nome luas fulmaleiva. Aolona foi upue luaiva famai oile li ilo tato watua me lilo.
a o mea ua whailoa mai o ia te i tātou ia mā tātou whanau e whaavavau ina ia whaia i tātou o upu uma o le neitu la fono. Whai mai, the secret things belongs to God, but the revealed things belong to us and to our sons forever. Ile pe ona whawai ile tā o le autuma le taltalanga e whapenao na vesoso ni mai eile anganga pa i o le atua. A whape le umai le nei a fiafi e steimi to e whapenao na to e whaalautele ma whaasoa inai ma whaamaea inai. O lo iei mea lilo i le atua, longo winga o mea uma e lilo mai le foafoanga, lilo mai angelu, lilo mai tangata, lilo mai mea uma na whai le atua, na o le atua o mea lilo lo i le finangalo o le atua. Ai eila malona tāua, o le ua whai mai ua iai ma mea ua whaalie le atua. Longo winga o vaenga o mea lilo le finangalo le atua, ua whaailoa e le atua. The secret things of God. There are secret things of God that God has desired to reveal to man. The secret things belongs only to God. Au leala ua whapena au no tātou iloa. This is the mystery of God's will. O mea lilo po o whaunganga e katoliko le upu lea. Misterio. O misterio ia le atua. E whapenao na whailoa mai ai. Ua tatala mai e le atua se vaenga o misterio po o me lilo. Ina ia iloa e le tangata. E ilala sanga i lua e mo miano tātou tiltilo ia i me lilo i ua whalia e le atua. Mua. Ua finangalo le atua e whalia me lilo ia. Po o vaengo me lilo na o le atua na te sila fiaina. I tangata e le te litonu. I le atua soifua lea le atua Abrahamo, Isako ma Jakopo. Ai ua filifili le atua i le pule vaito atasi. E whaailoa pe whapenao na wha pupula mai. Ia se vaenga o me lilo leo lo na finangalo. I tangata, ai eila tangata mua e whapena. Fo iona whaailoa i le atua me ia. E whaailoa mai ala o miti whateiteinga. O na umaina ia leo Farao e whaima whateiteinga. O na e mantua la ia leo tala ia i totono le tuse e soto. Tuse o Kenese. Taimi o Iosefa. O le taimi na whapena o na maua i e Farao ia le miti. E whasino i povi au le lei ma pepeti e fitu. Ma whapena foio na waaia e Farao, povi pae e au leanga e fitu. Ua wha umati eina pena o lantou, eina povi au le lei ma pepetia. Ai, fisilingia le loto o Farao, o lea ea le winga, o lea ea se winga o le miti. Wa mo mala sanga mo mua le I o le finangalo le atua ua whaalia I le tangata, e whaalia I le tangata e le au auna I le atua soifua, e na te le iloa le atua soifua, e na te uana maua le miti, ua whaailoa me le atua, e na te le maua le winga. Vai le lana mo mia I le tangata e iai le nganga o le atua, ma le poto mai le atua, e na te whaliliwina le miti, ina ia whapenao na maua e Farao le miti, lela na mo mia ia Iosefa, whapupul tala, na whamala malama I Iosefa ia Farao, ia I le fitu tausanga e mua mai, o le whapenao na maua ai, le whamanianga tele e ai kupito, taimi o le tele o le saito,
ma sele selenga le oa ma le tamau ainga na whapenao na ave ia ie Iosefa le upu ma le fautuanga ia Farao e teu ma whaputu aisea leanga e umalo le fitu tausanga lea o whamanianga e tele o saunia le tua o na ngai mailola ia leo le fitu mulimuli o le fitu o le onge tausanga e fitu e mo mia ai ona toe whaasoa mai ai ia le saito tele leo o whapenao na te wina vai le taua i le vaenga lea o lo iai le tangata le telitonu mai le au auna i le atua na te maua le miti mai le atua le ua whailoa ia le atua e le filifili Farao e le filifili fo Iosefa na filifili a le atua ai pangalea e le maua e Farao ai whapenao na momia le tangata o le atua vai iala o le atua o ala ia na whetalai i le atua ia Farao na whailoa ia Farao se i whapenao na au mai totonu la na au no Iosefa se i whamala malama le finangalo o le atua e na o le atua o Iosefa e mala malama i mea ua whailoa ia Farao o le alme le finangalo le atua e whai ia Farao i manu malo le loto o Farao ia whaola ina Farao ia maua e Farao le manuia ua finangalo i le atua Haleluia o awala e saunia le atua mangaluina le atua au I tatou te vaai ai le tonu o le finangalo le atua the justice of God taipea o na whasusuru le la I le tangata angasala ma le tangata amiotonu taipea o na pau le timu I le meolo iai le tangata angasala ma le tangata amiotonu o le tonu na o le finangalo le atua ia tau sia I tatou le voila e oi falinga le voila e oi mea lilo o finangalo le atua e whailoa au le fiau le finangalo le atua e manu maloina le tangata e tapua I maifo I tupua matua ese mataua o ia o le atua Farao au le nga yoi le atua se iau mai Iosefa na la iona tuu Iosefa I le maoto le tupu ma 5 tau matau I ai Farao se I momoli le finangalo le atua te tonu e whapena fo I oe fea ua whatulanga I oe le atua tono le ainga le tofinga le tulanga le na le suafa le na ua tuatu e le atua ia te oe le avano le na olo e se e le teimil nei po tono le ainga po tono le nuu po tono le whalewhainga aruenga po tono le pisinisi po tono le malo po tono le kalesia o fea lava ua whapenao na tu iai oe le atua God wants to use you right there where you are aisea lenga iai mea o lilo le finangalo le atua o oe finangalo le atua e whapenao na whaliliwina ma whaaleoina ma whasusuluina ma whaailoina ma moli mawina ma moli tinoina atu ia I lātou e le iloa le atua ina I o lātou liliu I le atua soifua. Te I whapena umalmen tupu fo I a Nebukanesa. Ina o whapena na finangalo le atua e watu le miti a Nebukanesa. Le tātou te iloa na miti whaalua Nebukanesa. I le miti mua na ia vaai ai tupua tele. Ma whapena na vaai al maa ina ua taavale mai matia ia le tafu o vai o le tupua lea man soloia I lalo le tupua wa nuti pala lilii le tupua ma whapenao na sauru matangi ma feu latu ma mou atuai e whai mai wa avea le maa lea ma maunga wa tupu tele ma whapenao na whaatumuina ai le lalolangi antoa ina waala ifo Nebukanesa ele malama Nebukanesa ele miti au o me lilo ile ma fau o le tangata ele ilo le atua ai na saunia fo ele atua la na auna ingoia Danielu e whapenao na au mai ele atua e whaliliu le miti ma whapenao na au mai le wing o le miti ia Nebukanesa malona malo
ato ai ma malonu ese i le umi ona iai malonu ese i le lalolangi le nei mai ai le malo papalenia se pa ia le malo mulimbuli e tau o le malo le ane tike liso le tangata ngasala o le a whapena ona wha nuti palaina ma soloia e se aina ma whatoi laloina e le maa lea o ke riso e whaasino iai ma whapena ona whatu le malo le atua ao i le tatou te vaai ai le o onga mautu the principle e le suia e whailoa me lilo le atua e le na o le tangata e le ilo le atua a o le tangata fo i ua i ilo le atua ina ia tofu sia ma whapena ona maua le avanoa i le finangalo le atua ina ia batu le viinga i le atua maua le tangata le whaarotanga ma nofo le leil tangata i le lalolangi le nei ma pule ma le tonu ma le whamaoni ma nofo ma le iloa e iai le te tau iai le viinga e iai le te tau iai le whamanu e iai le te tau iai le ava ma le whaaloalo ao le mea lea na whapena ona le whamamafa e nepu kanesa na i le istaimi na toe whailoa fo iai e Tanielu ia mea ia te ia ina ia whapena ona ia malamalama ai leanga na toe miti fo i le isi miti na waaia le la au tupu mawhala se la au tele ma waaia manulele whapena ona o whangai i le la au lea mai tu e fia o le laurangi ai whai mai wa iai le teimi wa tuu wa ilalo le la au lea ai tatia na olona tafue ai whai mai wa iai le aso wa toe wa ai ua toe tupu le la au lea au lea le o onga tau o lo whapena ona whailoa mai i na umai le whaliliunga ia Tanielu ma whailoa ia Nebukanesa oe Nebukanesa lea e whaasino iai le la au malo e o whanga mai uma malo e whapena ona sa ili manuia i lo malo ona ua maofa i whamanuianga o loo i lo malo i lea taimi o le malo papalenia ai pangalea whai mai ina ua avatu e Tanielu le whiau ma le whaliuinga i a Nebukanesa e pea ma le tausanga atoa na whapena ona nofo si la fia i a Nebukanesa le whiau. He was let know of the will of God before his downfall, before he was removed from the throne. Ai whai mai, ina wa sabali vali Nebukanesa upea ma tausanga atoa, talu na maua le whiau lea, talu na ia malama le whiau na umai le wauna le atua. Ai whai mai, ina wa sabali o ia i lunga i le laualunga o lona maota, ma vaai atu i le la le lei ma le matautia o papalenia. Whai mai, pele o lo malosi e au wa whapena i ona o maua me ua ia ngalo le atua ua ia ngalo le whiau na ia maua whai mai a o iai upu i le ngutu o Nebukanesa au tautala i upu whasausili lea i le aso lea na whapena ona whaatanga e le atua le mawhauwhau o le manu e o Sofia manofo ia lona mawhauwhau na alu ese i Nebukanesa mai le nofo ali i mo tausanga i fitu ma ola e pei o le manu i le vao e ai i le vao manofo i le vao e saua i le sau ma ua whapena ona tutupu tingi lima ona lima ma ona tingi vae e o ai fulufulu o lona tino ua pei o se aito ai whai mai na ua o i le aso ma le tausanga lona fitu na whapena ai ona i loa e Nebukanesa ma ave le viinga i le atua o le aso lava le nana toe restore ai Nebukanesa i le nofali whapupu le whamtalanga o le atua e na te whetalai mea lilo i tangata e la tau te le iloa le atua ai mo mia le tangata o le atua e sawe au mai le winga
O le winga le whamtalanga, e le whafua se ia le tu whatasio o lua ma le tangata le talitonu i le whalwhinga aduenga le nai te lua ngā lulue whatasiai. E le whafua se ia na lua feola whatasi i to tono le ainga ma le tangata e le talitonu ma le tangata talitonu. E le whafua se ia na tua e le tua i to tono le whala potpotonga na e iai tangata le talitonu ma tangata e le tapua i mau au nei le tua soifua. O mavuanga, le anga lo fetalai le tua i tangata i ai pangai la tau te le langona, la tau te le loa, la tau te le malama. They do not understand the will of God and the mystery of the will of God. Le lai mo mia ai le tangata o le tua that is placed by God right there in a timely situation. Hallelujah. Lea lai whapena i ono tātou whaptai le tua. Lea nga o mea umai e nga lua i le tua i le olanga le tātou te iai. E le whafua seia. E le tupufua. E le finangalo i fo ili tangata. Ai ona o mea na atofa i le tua mai le vavau. Ina ia whatau wina i tutono al taimi. You are placed there at that position and that situation and in that family for God's purpose and will and for his mysterious will to be revealed i tangata e le iloa le atua ina i o lantou iloa le atua ma o lantou liliua i le atua ma i o lantou whapenao na tāpua i maana ana i le atua ma watu le viinga. Hallelujah. Lela taua ia tatou. Ai ese si mea taua mo mino tatou mai taua i il vaenga lea. O le atua e mua. E whaailoa mai e le atua mea aile i o oile. I le taimi e tupu ai. O mea e le finangalo le atua. E o mai le tangata. Ma mea e whaailoa mai e le antua i le tangata ina ia ausia le tangata ma whapena o na whataunua le finangalo le atua. Lela, iai mea e whaailoa e le atua in advance i le tangata ina ia no fauta i le tangata as an awareness for man to be prepared i le taimie sele ai le taunuunga o mea pe a whapena o na lulu el tangata le fatu o filfilinga. Au mai a whawari te inga i a tamu. A tatou toe o i tua il tuso kenese. Malona mata upue lua. Ina ua feta laile tua i a tamu. O le tiute ma le mata whaioi le a tamu. Mo le teimi mo mua i le whatulanga nā i o le vasolonga mai a tamu. Ao le lai fai mai el fai upo e sifuru ma le ono. Ma le sifuru ma le fitu al mta upo e lua o le tuso kenese. Kenese lua fai upo e sifuru ma le ono. Ma le sifuru ma le fitu. Ua feta la i to foi le li i le tua il tangata. O lo whape atu. O la au uma o il whato anga e te ai. A o le la au e iloa ai le lei ma leanga. Aua. E te ai awa o le aso e te ai e te oti ai lava. O le ua whailoa e le tua mua e le yo i le teimi e whapenao na pa ua il tangata o le vitoa pa ua il mta upe tolu. A le il tau e simple ale au mainga e le tua o le melea. But because God foresaw things from eternity past to the eternity future, and especially le mea tau o le taimi, le eiko kongo o le mea tau o whaavavaui e lua, o le pirioka o le taimi. Le la whapena o na whailoe le tua ia atamu. E whapena o na o lua ai la uma o le whatoanga. Se i vanga nā aile la au e tasi. E awane i e pai ai, o le taimi e te pai ai, o le ai, o le taimi le nā e te oti ai, o le lapa te inga,
O lea le mele whailoa me le tua i. O aso, ma le aso e le finangalo le atua e o mai tangata. Na ua whailoa me le atua ina. Ele o se finangalo le atua ia taunuu le aso na ina ia aina i le tangata le fua le laau. Pe pa iai le fua le laau. Ua whailoa mai la le atua ai le yo o iai le tangata. Ina ia no fouta le tangata. I le tonu o le finangalo le atua ma le filifilinga le atua. Ina ia o atua i le tangata. Aua ne i tusilima i le atua. Pe tusilima i se isi. Aisea, le anga lewa i ailoa. O lewa i a malama i tuunga. O lewa i ailoa le la au tonu o lo finangalo i le atua. Aua ne i pa iai. A o le aso. O ingale au iai fe au tatou. O le aso ele o finangalo le atua e o mailunga ya atamu. O le aso ele o finangalo le atua e o mailunga ya Eva. O le aso ele o finangalo le atua e o mailunga ya Kaino maapelu mafanau o le atupunga mai ya ila ua i o mantua. Ai tatou fast forward anga iluma. Tau petolu fasolo mai ai. O lo tatou wa aia le tangata ua ia soli le upu lea. Ua paul tangata, wa ngasala le tangata. Ma tonu ai le upu a paulo il tuse Roma mta upu tolu ua ngasala tangata umalava. Ma leo o ai le mamalu o le antua. Tangata umalava. Lea le me le ua finangalo le antua e whailoa i. Whailoa i le ulua i tangata. Le leanga o lo i tua tola na filifilinga e soli ai le upua le atua. However, Adam chose to ignore the word of God. Adam chose to ignore the consequences of his choice. Leanga tasi ala na filifilinga na faile asolea. A o le filifilinga na tasi ua urufale maile angasala ma angasala i tangata umalava. Lela sa o iupo paulo i tusio Roma. Ile le ustai o le atamu muamua. Ua urufale mai ai le oti tangata umalava. Ai fai mai, whaaftai le upo le atua. Whaaftai le atua malona finangalo le lei. Leanga i le whate ia le atua fai mai. Ai o le ustai le atamu lona lua. Wo o mai ai le ola i le tangata. Haleluia. Wo o mai ai le lenga. Wo o mai ai le whaamangalonga. Wo o mai ai le manuia. Wo o mai ai le whaamoemoe. Wo o mai ai le tali le lei o le a le atua mo le tangata. Tangata leiloa. Tangata oti. Tangata tawaso whaaleanganga. Tangata mai. Tangata ele isa whaamoemoe. Au lela whaaftai le atua. Na whaapenao na tāpena lava le atua. O aso na le finangalo le atua e o mai. Ua o mai. Ua finangalo lava le atua e la te sava bali pea malitangata. Se I whaapenao na lavea ina maila tangata. Se I whaapenao na toe whaafoi maila na tangata le iloa lea. Se I whaapenao na tauami o tonu. Se I whaapenao na whaola. Se I whaapenao na whaamangalo. Se I whaapenao na maua le lelenga. Se I whaapenao na toe maua le maaptanga le atua. Mal tangata e ui wa filifili le tangata I le oti. Au le whaila tātou te iloa ia kaino ina wa whaapenao na whai maile upo le atua. Ai le ia ngasala kaino. E se ai le ngasala tu vasolo. Ao le ngasala na filifili ai lava kaino e whaapenao na au mai lunga ia te ia. O le ala ngasala. O le fasioti tangata. O le ngasala le o lo ta ua le mata upe wha o le tusio o kenese. Le fai mai, na whetalai ai le atua ia kaino e se le lei o le lei atua. Fai mai le fai upe ono. Mal foi upo e fitu. O na whetalai atu leo le li ia kaino. Se a le mea ua e itai. O langona mea ia e ta ua le ita.
It's an emotion. Ai ua whape, e leo leanga sala leita. Yo tato I lo le ia leo leanga sala le me leo leita. It's an emotional signal. A trigger ina ia whapenao na iloa e tangata wa ia ile mea ua tupu. Au lele ve mai. Sa foi ua whau ai o mata. O fōlingo kaino. Ai whapenao na whapongai mai le loto kaino ono lo ia ile mea ta ua leita. Wa mai le foi upu e fitu. Ole, this is God's solution. Fai mai le ole atua. Pe a fai e te a mi o le lei. E te le maua e ale fia fia. Ai a fai e te le a mi o le lei, o lo o ta oto I le fai totoa le anga sala, e ua I atu lo na mana o ia te oe, e te pule foi oe ia te ia. Wai ai ia I le lei o le atua. Ai le yo I le teimi e filifili ai kaino, e whapenao na fai le anga sala. Wa iai le ita I lo na loto, ai atangia I le whau ua mata. Ma whaai loa mai e le atua ai le yo I le teimi e pa uai kaino, whai mai, pe te le whaia e le me le lei. Ai se o le ate e nai oe, longo winga, o le ata lia le leia e le atua kaino. Pe a le whaia le me le lei, o le ale me le lei, to e fo I e wha, pe nao na ta pena sao, mai lana taulanga, pe o le taulanga a pelu, o na osi le I le atua, o na whaamule le atua le taulanga. Tai pe o le taulanga, alo na uso a pelu le ana mafua I o na ita, o na ua le mula na taulanga, au lele me mai le atua, a e le whaia e le me le lei, al vesili o le ale me le lei, o le me le lei, o le toi foia ta pena, mai le taulanga tai pe o le taulanga kaino, e mo mia le manu mai le lafu, o le uruai o lafu manu, e mo mia o na wha sisina le toto longo winga e fasi le manu, ma wha penao na umai lunga le fata, e wha penao na osi I le atua, ai a whai fo I le atua, le whainga taulanga lea, e ao na whai I le wha atua tua, pa whena I loe mo mia le wha atua tua, le anga o nefa pula el tusio e peru mta upo esful matasi, o le mafuanga na laio, o le isi vaenga ta uana, conditions, o le taulanga a pelu, na osi le atua, I le wha atua tua, ma le usita I le atua, na tali mai ai le atua ia te e ne wa saole, he had a right heart before God, where I am. He had a humble heart and a heart that is bent unto the Lord. O le loto e wha mawalalo, o le loto e mama, o le loto e ngā wai e wha penao na wha fia fia I le atua. Wa o ngā yo ingal ma le tino mai le nao le wha tua tua. Vai mai, a iese tangata e duatu I le atua, e ao na duatu ma le wha tua tua, ma ia I lofo ia, o le atawia o ia le atua lea I le taimi e watu ai, lea lasa ia a pelu ia wha mawhailonga na characteristics, ai o lo o au noa ma ia kaino, au lea laua la vea I mai le atua ia kaino, ia awane yo o mai aso ia, lea le aso, o le aso e pa ua I le angasala, fai mai le atua, wa eva ai le whakari mai le angasala, kai peo se leonga, kai peo se leona ta noa le whakari kali marika oko mai, o le angasala I le vaitotoa longo winga, ua nai o tawatafa le angasala, o lo wai mai lo na manao I lo loto, ai a whapea e te manu malo ina o no le pule na iate o le pule, o le pule o le filfilinga, the power of choice, the freedom to choose what is right and let go of what is wrong. Hallelujah. Lea le fai mai. O lo wai mai lo na mana o iante oe. Le fai mai o le pule na o lo iante oe. Ai le yo o mai le angasala. O le alofal na o le atua na te whai loa ai. Ai le yo o mai le aso. Le aso le finangalo le atua yo o mai. Le aso mo kaino. O le aso e pa ua I le angasala.
o le aso e manu malo i le angasala ia te ia ai fai mai o lo ia te oe kaino le manu malo o lo ia te oe kaino le ki o lo ia te oe le kaino le malo sianga le pule e te fai atu ai le ai i le angasala o le ita le ipe o no fai atu le te mosola e leo se angasala le ita le anga o foi le atua ita foi le atua au le foi ita le tangata fe mai le atua i le ita le tangata e le whanga ua i le ame o tonu le atua o le se sengala na o le ita le tangata ma le ita le atua le anga o le ita le atua e fai ai e le atua le me tonu au le ita le tangata e alua i le tangata fai le angasala o le me le tonu haleluia ne ala e ta ua i tatou ina wo tatou va ai le tāua o le lawe i mai e le atua e whaamua mai le upu ina ia aua ne i o mai le asol na e le finangalo le atua e o mai ai a whapea e o mai ia e lo le lei e aona e salamolo roto e aona e toi liliu i le atua e aona e whato ese i le atua e aona e whamaualalo i le atua, e aona e tautino la wangasala, e sauni le o le atua e la vea i ante oe. A o lea la e whapena o no tātou wa aia. Le lei o le atua. O mantua Abramo. E vos foi tau tā ua i tono le kenese. O le a tātou te i kenese. O nei whatei te inga ia o le tāua o le sona e tātou te maua. O aso e le finangalo le atua e o mai. Aina ua whailoa ma siasi le angelu a Iova. Maisi angelu to lua. To tolu ai leo i la tou. Na fea le aingo Abramo. O lo inga i le kenese mta upu e sifuru le valu. Aolona foi upu e sifuru mal vitu, so foi tau al foi upu e sifuru mal vitu lea. Mai whalongo le lei, fai mai le upu le atua. Ona fetala iane le o le li. O tena tia ea ia apera amo le mea o le a o faia. Vai, me lilo, e le ilo el tangata. Ao leua na o le atua le na teilo o Yesu le venga inga tuai o le angelo o Iova o Yesu le ile venga inga tuai ai le soifua o le pepe o petelema a o leua fetalai i a te ia lava e le itala noa ia Abramo i le teimilea a o le vai mai pe o le a o na tia e le mea lea o le a o faia mai a Abramo a ye lo leo Abramo Abramo i le atua, o le wo le atua. He became the friend of God. Ma fua i se aua la iona whaingo Abramo le wo le atua. Ele ona wa filifilia le atua e whai Abramo ma wo taipei o le tangata pe a filifilia na wo. Wa iloa ia inga e filifilia i wo Yesu. E toi fo i oi le Ione mtau po sifurma lima. O ngai ngā lea ia inga e whiriwhili ei wo le atua. O lea lea ia inga tā uana e au mai e le atua i ngā e whiriwhili ana wo. O ana wo e sauni e whaalongo i lana upu. Ma whai. That's the condition of becoming a friend of God. Lea ia ila Abramo lea. Abramo na whaial finangalo le atua. Na feta lai le atua e sauni e whalongo mwhai. Alau le alu te le lesi vaenga. O le fie whailoa ta ua mea. Ua sauni le atua e whatau nuu. Ai olo na tia mai a Abramo. Ma na tia mai tangata o lea ngai mai ai le atua. Ai o le vai mai. Pa e vai tau le leipe a tatou whaawau ia i le. Ma ta upua le sful malvalu. E se le maanga ia. Fai mai le fionga le atua il fai upue. E sifuru le valu, fa solo i lalu. A wā fo i o Abramo, o le a fai o ia matupuanga, o le nuutele, ma le malosi, e manuia fo i a te ia o nu uma o le laulangi.
a wawo wiloa o ia na te polo ayatu ia na whanau, malona a inga pe a mawai atu o ia, vai le taua, la tau te tausia le ala o le li i lo la tau whai a mi o tonu, ma wha masinonga, ina ia whaatu ma win, ina ia whaataunu wina e le li i, ia a pera amo le mea wa ia whetala ia tua ia te ia, aleluia, ma vai o le atua na te iloa le leile meolo, i le loto Abraham. Wa ia iloa le finangalo le atua, lona lua, wa ia sauni a o ilana whanau, ma ua whapenao na sauni ai le atua, e avea ma whaamnianga i nuu uma, ma tangata uma o le lalolanga. Le alai tāu e whamelua sifuru, ona whapele o le li, o le alanga mai, o le alanga mai Sotoma ma Komoro wa tele ma ua matua tele lava, ala tau ngasala o le melea o te aluifo ai, ia i loa po ua whaia lava i la tau e pei o le alanga o mai ai ia te au, a whai foi wa le ai o te i loa lava. Ona tuua lea o lea mea e nei tangata, po angelu e to lua ma Yesu le angelu le li, o atu i Sotoma, au apera amo wa tu pe o ia i lumo le li i, nongo winga o lumo le angelu o le li, ua ona whaala talata atu leo apera amo, ua whape atu, e te whaumatia ea, e wa mi o tonu whaatasi ma e a mi o leanga, pe a whai o iai le ai, e to a lima nga fulu o e a mi o tonu, e te whaumatia ea, ai le whasauina le nuu ona o le to a lima nga fulu o e a mi o tonu o iai, ia mamao lava ia, ia mamao lava ia ante oe, ona e whaia whapea, e whasioti i e a mi o tonu, ma e a mi o leanga. Ma ona whaangatusa, e a mi o tonu, ma e a mi o leanga, ia mamao lava lea i ante oe. O le na te whaamisinoina, le lalolangi uma, e le whaia e ia le whaamisinonga tonu. Ia ili tā ua le vaenga lea langa lea wau whaitaua. Au mai e se tā ua mō tātou. O le finangalo le atua. E le whapenao na whasiotia whatasi ia tangata a mi o tonu, ma tangata a mi o leanga. Longo winga, o le finangalo le atua. E mua na la vea i tangata a mi o tonu. Ai sauni le atua e teia le tangata a mi o leanga i lona tosa. Leanga o i leanga i mai, lau le whaitaua umal vaenga lea. Ai eilo na tau e mo mia no tātou mai tawina. Ua whailoa e lea tua le mea o le aia sauni e whai a Sotoma mkomolo. Ona o lana anga sala o ilumo lea tua, longo winga, ua tumu leipu. Pea ona au mai e le tusio Yakopo ia le anga sala pe a tō le anga sala, ona whapena lea ona tupu le anga sala, ma whapena ona tumu ma matua le anga sala lea, ona whanau mai lea o le oti, o le whamasinonga tonu a lea tua. O lela tā ua i le anga o lea e whai mai e le upo lea tua. Ua tū whapuruvanga apera amo, mo Sotoma le anga, e iailo na tausonga lai o, e iailo na nephew, le ngofo i to tono Sotoma, o to ina ingo ia lota malana whanau. O lo whaima to ina i o i le nuo Sotoma mkomolo. To ina via fia e whai pisingisi. Ai pangalea, whale tonul siu siu manga e whai elan pisingisi. Papu pultala, sawi ilva enga lea ua tu whapuluvanga i lea wauna lea tua mwhai atu i le angelua lea tua. Pea e maua e se lima sifuru, pe te whataunu wina, e le otia i la tova mea maua i le ai, e le whataunu ua. To e watu tār sanga, maua le whasifuru, pe te whataunu wina, e le mea o le a whai mai a maua le whasifuru, e le whataunu wina, vai le whapale pale o le atua. Ma le lofa muti vale o le atua. A maua voice tolu sifuru le tār sanga apera amo, pe o le a whataunu ina, e le mea e sau e whataunu wa mai, a maua le tolu sifuru e le o le vasalanga i lunga i a Sotoma mkomolo. E whai mai wadu ifo i le lua sifuru, la i lo le a apera amo.
le fale kongu lai o I so toma mkofa me a maua se luas fulu pe te whatanuina pe tule angelua le atua maua luas fulu e le whatanuina a maua voice se fulu pe te whatanuina pea fai mai a maua se fulu o te le whatanuina vai le whapale ma le tua mano le atua ai wailole Abraham ele a kosko se fulu o tangata lai o so toma mkomolo e anga I le atua malana upu o salamo mai le anga salama le liu nga o lota malona ai nga la to toyo lota mona fine to lua malona to lua to tasi le to te paitua le anga na ia maua le manoa e pangaia vanga loto la langi ma meo so toma mkomolo ele ifia tu ua mea ia na liu tupua masimai a o leo wa whailo ele tuai toi foi mai ta ua le mele aunga ia il tanto whasoa e mua whailo ele tua ai le yo o mai wa ai le tua vano le tua ia so toma mkomolo a o le tu whapuru vanga le una le tua te loa le priority a tanto le kalesia le tau le whanau a Abrahamo e tau ia Abrahamo lea le tamao le whatua tua tātou te tutu whapuruvanga mo le lalolangi anga sala lele tātou te whapenaona ta talo mo ina ia whaolaina ta lia le upumoni le tua salamo ma li liu mai le anga sala li liu watu I le tua malana whaoltanga sei whapenaona vao ia le toa sao le tua le anga tu I se situ olo iai le whasala ma le toa sao le tua I lungo le tangata anga sala e au noa ma le alo a o le watalia le alo ua whapenaona ta pena I le tua le awala e ave ese I le toa sa lea ma le whasala mai lunga ia te ia le ta ua I le Roma mta upe valu fai upu mua mo I la tau I to tonu ia keriso fai mai ua le ai se whasala ia I la tau nei haleluia o le alofa o le tua ma le tua vano le tua ma le tonu o le whamesinonga le tua fai umailona ia le ia palaamo no le tatou taimi ai tele lava nisi vaenga fiau iai ina ua whapenaona o I le taimi wa ta ua mai ai le nei tangata o palaamo le perfecta palaamo peoro o le tangata nuese al tangata ua lewa na fetuu isi malo ma isi atunuu ma isi tangata o na tau mala iaina leo I latou ai wailoa le e palako le tupu o Moapi ina wafea ma ea e Israelu ia atu maungo o Moapi o leo ua whapenao na o latou wa ai atu kanana latou te le I Kolosia le vai o Yoritana ai wo latou wa ai atu ua te tafa maiata o Yoritana ai panga leo lo iai palako ua nau e fetuu tangata o le atua ma le nuu ua whamanuia iai le atua ona sau lea mawhai atu ia palamo sau ia se ia fetuu I tangata ia ai whai mai leo le upua le atua ua fekta lai le atua of all evil le umaingal na e paulo pamai the love of money is the root of all evil it is not money but the heart of man o lo whapenau na taula nga I le oa longo winga ua whai mtupua ua sili aku ngai lo le atua le whapena iona whai mai le fionga le atua o le ale o le anga sala ma mea le anga umalava au le whai mai le upo le atua I le whai upo e lua sfuru ina wailoa I le atua o le nga unga waa ia pala amo e alu ma whapenao na whai peala na tala ia wauna ia e ui wa ia I loa fina ngalo le atua whai mai le atua ina ua whapenao na aua nei whapenao na au lea e whapenao na nau lava ia le loto o pala amo e a ngai le
the meolo iai palako. Leanga o le oa leanga ngau iai lona loto. Fai mai leo fai upu e lua spulu. O le mata upu alna e lua suma le lua. O na fio mai leo le atua ia pala amo i le po. Wa feta lai mai ia te ia. A fai wo mai ia tangata e wala au ia te oe. Ie tu lai. Tau te o mai la tau. Ai. Tau lava o le upu o te fai atu ai. Ia te oe. Ia e fai a. Ona la le wana unau ia pala amo e whapena ona. Alu loa ma whapena ona ngai le mele nga ngau iei lona loto. Tu ina nau. I le oa ma le tamau ainga. Whai atu lo le ma le atua ina wato e whai loa le atua i Atea. Sau le al. E tau lava o le upo o te abatu i Atea. Le tatu te mai taua e muli muli le au mainga e le tuso numera. Teimi na whetalai ei le atua, ma teimi na whapena ai ona whangangana i le atua pala amo. E tu lai atu pala amo e whapena ona whamalaia ma whetuu le nuu o le atua. Ai na te le whetuu ai na te whamanuia i tangata o le atua. O le ngutu na whamingoi e le nganga pa ia o le atua. Mo Sofia e le nganga pa ia. E whamanuia ia i la tou o umo na whamanuia ia i le atua. Ona le iloa ma le mawhaia le pala amo se whainga i le melea. Le anga o le take over e le atua lo na ngutu. Ma whamanuia ai le nuku o le atua. Atili ai ona le fia ia palako. Ma le fia ai fo i lam pala amo. Ai el ta o le o onga le tatou te maua ina ua whai mai foi upu na e lua spulu. O le mta upu e lua sumalua. Ina wailoa e le atua o le fia whapena ona alu lava ia pala amo. E whailo na loto. E tuu le finangalo o le atua. E ui wai ai loa le finangalo o le atua. Whai mai. Awane i tau wō matangata ia. Awane e alu ili mele o iai tangata ia. E pangalea. Na ngau lava mamanao pala amo e alu. O lea. Whai pealo na loto. Leala i mele utupui. Whai atu lo mele atua. Sau e alu. Tau lava o le upo te avatu ia te oe. E tupu le mele ia i tantou. Pe au tātou whatala le i le tāu o le upu o tātou iloa mai le atua. A whai mai le atua aua. A whai mai le atua tātia. A whai mai le atua aua le tau talai. Au lea lau whapena ona mana o i pea le loto pala amo. Whai atu ro leo le atua. Sau ea. Lea, o lea o onga lea. Whenever you are determined to go your own way, God will always step aside and second your motion. O tāua nao me lea. Te mi uma e te whapena ona e nauna e whai pealo loto e tūli fina ngalo le atua ua e iloa o le a whapena ona whaalua ina iloa e le atua lo manao ina ia whailo loto ai e iloa le lei e te le malo a le atua. Mea nganga o ia palamo. E le i malo palamo. E uina ia maua le oa lea i le tino lea. E le i maua se file mui lona loto. Leanga tātou te iloa i le alanga al tamaloa lea. O lo alanga i tutono le tusio. Numera lava lea lona mata upu e lua sifu mal tolu. Au lona fai upu se fulu. Fai mai le fionga le atua. Numera e lua sumal tolu fai upu se fulu. Oi ea na te mawhaia o na whai tau le fuefo i a kopo. Po le au whai o lona vaenga e whao Israelu. Ia oti lava au i le oti o e wami o tonu. Ia tusa foi lo ui unga malona. O le ale mana onga na whai loa e pala amo ina. O le manga o pala amo. E fia oti pe o le oti al tangata o le atua. O le oti e fia ai le atua. O le upuna alvai salamo i le oti al tangata ami o tonu. E delight ai le atua. E fia ai le atua isa. Leanga e oti o lai moe. E oti o lo iake riso. Fauta e toe fatuina o ia. O le oti al tangata o lo iai le fa moe. E le iai se malosianga o le oti whalua i lunga ia teia. Aisea, leanga ua whapena ona
talia le li e fai mali I mafaola au le mo o yai a palamo o lol me le tupu ya palamo e mo o yai ai le fa pena ona filifili alu ese mai le mele fai ma nga I o le mele yai tangata o le tua o lol men tupu ina wo nga I mai Israelu I le taimi muli ma Mose e fa pena ona teia Moapi ma fa pena ona fasiotia I lantou tu sai malpolo inga le tua na o latou fasiotia I lava ma palaamo na oti le meolo iai tangata a mio leanga ma tangata nga sala aisia leanga nga o nga manao iai lo na loto e na tele I filifili e savali ese mai ai o lo tu peo na vai o I le meo o lo fai ai leanga sala au lele o tantou e le fionga le tua ina wa fai u tantou fasoa fai mai I o tantou fai tete ai I ala o palamo lo au mai lua pe te unta au pe lua foi upo sful ma le lima fai mai foi le au mai ngai yuta au lona foi upo sful ma le tasi I o tantou fai tete ma alo ese mai le sese a palamo o ala o palamo ma le sese o palamo mea ia na fa pena o na fa le tonu ai palamo le avanga o lona loto I le oa ma le tama ainga o le lalangil nei e uina ia I loa le ame o tonu e te tau ona fai o aso na le finangalo le tua e o mai I lunga iante ia ai ua o mai ona ua ia fatala le ma le fatawaina le upu le tua au leo ua fa pena ona au mai e fo I tatou te no fouta I le sese o palamo le anga o ia na fia le tonga fiti e whapena ona au mai ai le anga sala I lunga ia Israelu ma whapena ona whamasino ai ele tua Israelu ina ua whapena ona whaitaanga Israelu I whawhine o Moaki ao lea lai whaptai le tua o le lapatainga mo tantou le kalesia o le lapatainga mo tantou I le nei au ngā tōpulanga ina ia whapena ona o tantou iloa ua ia yaso e le finangalo le tua e o mai ao tatou whalongo I lana upu ma fai le mea ua finangalo I le tua ona la vea I le o tatou mai aso e le finangalo le tua e o mai ae na o aso e o mai ai le manuia ma le lei ma le whamnianga I tatou anga le tua le nea fiafi whamanuia fo I le tua I lau whafong tamawa taimo la upu whapena ona fa fo I le viinga ia te oe. Mātou fa pena ona li liu ia te oe. Aise tasi fa pena ona sauni. I lona loto e talia o Yesu la fo I ona ala. Ma fa pena ona filifili e talia o Yesu e fai mali I mfaola. Talia fa mangalonga, talia tongiola. Ia fa pena ona tauami o tonu e oe Yesu Keriso. Faola le nganga la veai ma avea mfamianga I lo finangalo famluia Israelu I le nei afiafi ai lo file mo ya Yerusalema ma lau faapulanga ya Israel ya ilo manuia le tino lau tele o Keriso ai mai se ai o whainga malolonga o tutoi o le nei po ono swafo Yesu amene ma amene ia anga lele yatu le tua faapuluia fo whainga malolonga ma le tapena toi la sao mo mua tayao tatou toe wheiloa I lava yaso e lo famlanga leo le tua ono Yesu amene ma amene I say
tomato lima abantu leta mama ovinga eo mayo ma olanu manangana yateo tata ulolele efa ababa wolo walofa maiko Epaia e mamanu, e sili sili o e